Chu lai zinga chun vawizan chu kha Isu hmutuhai kha hang ngaituo vang vang inla, Isu hmutu, Isu intuokpui tak takhai chun lampui danga an nun pangngai an thaw nuom ta nawh. Vawizan hin i nun pangngai bawk, i ṭawng nuom pangngai, i khel hril pangngai, inkhawm i thabo pangngai, kohran sin inhnik naw pangngaia inkhawm neka mani sin ei la ngaisang a pangngaia char ei um chun Isu hi ei hmu ṭhel, ei hmu ṭhel a nih ti kha mani seng ei zuk indap a poimaw. Chuleiin chun vawizan hin Isu hmutu tak takhai chun hieng zawnga hung ni hai sien la, lampui danga, hieng zawngin kir ta loin lampui dangin fe dai la. Hieng zawng hin saisel ei hung du ta. Isu hmutu tak takhai chu hi tlanga hin tuikhura kaiin tlanga an saw tieng saw amanih, huon veng tieng fe dai la kan ti ang deu an chu. Keini khawm khi taka inthok khin huon venga inthok kan hung lut ta, hieng zawng damin kan lut ta, hi zawnga inthok damin huon veng tieng kan lut bawk a. Hieng lai vela chu ka pal zel nasa khawp el ta a. Hieng zawnga lut, saisel hieng zawnga lut ei lo ni chun, ana chu lampui hi tieng panga kir nawk ta lo. Lai lampui khawm shortcut a um a, khuva leilak tienga inthok dam khan lutna thei a ni bawk a. Ana chu an hungna pangngai an hung ta ngai nawh. An thaw dan pangngai an thaw ta ngai nawh. An um dan pangngai khan um ta ngai nawh. Isu hmutu tak takhai chu ei hang dap am aw, tlangvalhai kha ei hang dap am aw. I nun a pangngai a la ni zing chun, i thil nuom pangngai ang kha a la ni zing chun, in intuok ṭhel a ni el thei Isu. I hmu naw ni el thei. Nang chun hmu inngai tlat mei ti ka ring. Chuong zawng chun vawizan chu ei lak nuom ta. An le piengthar che i lo ngai el thei. I nun incheck rawh. Mathai bung 7 chang 21-na khan ei ngaithlak khan, Lalpa, Lalpa, a mi ti nasa, a mi ti taphot phot, a mi ti po po, ka Pa vanram lut naw ni hai. A mi ti nasa kha vanram lut naw ni hai. A lut dinghai chu ka Pa vana mi dit zawng thawtuhai ruok lut an tih. I nun kha incheck ṭha la, hang in en ṭha la. Nakie khan ei ngaithlak a, an vui liam e, a tina, ei la ngaithlak khan. An vui liem, nun hlui kha an vui liem a na. Kei hi piengthar ka na maw. Ka vui liem chieng ve khawp el a nih. Ana kan venghai khawma Nghaksang hi piengthar an mi ti reng a nih. Ka piengthar reng. Nun hmasa lam hraw hmasak le ni danga ka um dan pangngai kha ka nuom ta naw hrim hrim. Zing ṭawngṭai khawm hi ka piengthar inthok khan ka thaw ta char char a, hienga ka nun a hun let inthok khan ka thaw ta char char a. Tuk tin a ṭhen chun in hriet hlak ding, khuong dam kawng tlir hlak hi, khuong khawm kawng tlir hlak a. A hung nuom nuomin hung takin ka ta. Ka hnunga la lut pawl khawm chu um el dim ka hriet naw. Zing ṭawngṭai khawm kha ni dang ka fe ngai le. Inkhawm khawm hi kan khawm pei ngai le ni dang chu. Naupang Sunday School khawm senior a khan voi khat kan zuk inkhawm lut a, tuk khat chu. Kha kha bak kha kan khawm zawm nawh. Tulai anga strict a, inthak puitlinga inthak hi tulai anga strict a, form le iengkim le an thaw dan pangngai anga Sunday School kai ngar ngar khanghai le ei thuring by heart a thakhai ang chi kha kan thaw ding ni sien la, mi thak naw ni hai a. Puitlinga tu chen khawm pun ka la lut naw el thei. Ana chu ka hriet naw kar, an mi lo thak a. Puitlinga chun, chuongchun ka um a chun. Kohran sin khawm kan thawk naw hrim hrim. Ana chu kan piengthar khan ka lam hlui kha ka hraw nuom ta naw a. Kohran sin inthawk nawna khawm kha ka hraw nuom ta naw. Mani seng zan khat lai khan khi lai khin, kan hung tlung zan khan, ei upa Rohmingthang ina khin TV kan hang en a. Rim kha sek khawp el a, ieng rim am a ni chu hril in ti ka ring. Ana saisel pun hieng an thaw naw am a ni ka ta. A tu tak hi ning a tawk ka ta, ka en vel a. A thaw chan um chu ni phawt a. A rim kha ka thaw thei naw a. Kawt ka hawng a, kha khan chu hieng zawng a hung mut khan chu ka hriet ta naw lem a. Mi zu dawnhai khawm khan an dawn nuom ta nawh. Isu le intuok a ni ta tlat dai khan. An ngai poimaw ta chu ti kha, kha tieng pang hrim hrim kha. Hi taka khawsak mi varhai khawm hi Lal Herod in an hung lut a. Khawlam a Juda lal hung pieng ding, ama chibai buk dingin kan hung a nih, an ti a. Herod a buoi nghal. Herod lien, Herod suol pa, Isu hun laia kha. Ehe, Juda lal hung pieng chun kei Judai rama roreltu dinga Rom sawrkharin a mi sie ka ni si a. Ka neka in lal an hung um ding a ni maw? Ta ngaiven nasa tak khawp el a, thik thusiet leiin. A kha phing khan Isu pieng kha hmu tum lei ni lo, that a tum lei khan. Hla siemtun Lal Heroda ruok chun a lung inzingpui a, a lo lung inzingpui a. Hlema chibai buk dingin mi varhai an dawn. A pheisen ral a khawm, hla inzawt pha khawm hla inzawt ta kha. A pheisen ral a khawm Judai ram tin din naw. A khawm, a ko khawm. A pheisen ral sipaihai kha ko khawm. A khawm Judai ram vela mi chibai bukna rapthlak. Kawlhnama chibai buk tumin an suok ta. Chibai bukna rapthlak pe dingin an suok ta. Huphur chu um vet vet. Aw, a ta. Ka hril kha, naupasal Judai khan a pieng hrim hrim chun darkhuong an vuok a. Dung, dung an ta, darkhuong an vuok dum dum hlak a na. Kha kha naupasal a pieng tina. Isu pieng hin chu vuok khawm an vuok ṭhak le. A ruka hung pieng a na. Khawvel sandamtu ding a ni lei khan a ruka hung pieng a na. A le Aigupta ram khir kher ieng leia an zam dam zawna hin pek hlak a. Judai rama khaw ṭhenkhata Jerusalem a dam dang danga zamhai sien la chu a hmu fuk ding a na. Judai ram a ni lo. A zan a zan Aigupta ram tieng an tlanpui lem. Herod that lo ding. A san chu mi varhai kuoma khan va fe ngei ta tuhin le. Lungawi takin va fe inla, kha naute in ti in hmu pha le, mi hung hril nawk ro aw. Kei khawma chibai ka buk theina dingin a ti. Mi varhaiin chibai an buk, an bawkkhupin chibai an buk a. Ama khawm, kei khawm chibai ka buk theina dingin a ti a. Ana chu a chibai buk tum dan kha turu hle. Ana chu vantirko'n a hril a mi varhai kha, khawsak mi varhai kha. Herod kuoma kir nawk ta lo ding a nih. Hieng bawka kir nawk ta lo a nih. An hungna ngai bawka hung a Herod kuoma Jerusalem-a kir nawk ta lo dingin vantirko'n a hril a. Chu pin chun lam dang an fe san ta in ta. Chibai an buk zo khan. Kha kha phing khan an hlem an ta ti a hriet phing khan. A sipai a ko khawm a, a pheisen ral a khawm, inzawt pha khawm ti ding ei ti kha. A pheisen ral a khawm Judai ram vela mi ti ding naw khan kawk bo a nih. A pheisen ral a khawm, a ko khawm a, Judai ram vela mi chibai bukna rapthlak tak pe dingin an suok ta. Rama khuoa khek ri a ti kha. Ṭapin rum ri, ṭap rong rong ri, khek rong rong ri a ti ang khan. Naute pasal kum 2 hnuoi tieng po a pieng deu hlim an lei khan tiin hisapin Lal Herod chun kum 2 chung tieng chu ni loin kum 2 hnuoi tieng. Isu that fuk ngei tumin a sipai a tir tawk an. Naupang, naute pieng kum 2 hnuoi tieng po po chu that fai vong ro, pasal phawt phawt chu a ti a. Isu huom tawk dingin leisenhai kha nuizat an um thei a. Herodin a zawng lai khan a zan a zana tlanpui ngai chek lo ding. Rem an hriet naw a nih an ti naw am a ni chu. Isu nu le pa khan rem an hriet naw a nih. Nuhmeite zakuo zuk inhak tir vat hai sien la, an ti a. A awm ve tho i maw. Hi, ni zakuo va hlim kher kher lo ding. Nuhmeite zakuo zuk inhak tir vat hai sien la nil ding an ti a. Anni chun a thaw dan an thiem hmel khawp el maw leisen chu. Isu that fuk, a that tumna tak mi varhan an hlem ta. An hung kir ta naw ti an hriet a nih. A hriet a nih. Vawizan hin Pathien la intuok tak tak chu. Na deuin la inlak ka nuom ngei hi thu hi. An inkhawm naw mei mei nuom ta le. Maw. Local committee an ni khawma kohran an thla dan mei mei ta ngai naw. Kohran an voi a. Kohran hrat dan ding an ngaituo a. Kohranhai hmasawn dan ding an ngaituo a. Nasa takin an invoi nghal kohran. Tina. Ana chu Isu hmu chieng lo hai chu a hminga local committee ringawt hai chu. Annawleh nuhmei ṭhuoitu ringawt hai chu. Ka sin thaw, kan hawm thaw an ta, inkhawm khawm an khawm hman le. Dar in ri hnungin an fe thul thul a, dar 6 amanih, dar 5 chenna amanih. Ei inkhawm ding ti ei hriet zing khawma. Dar 6 a dam an fe thul thul chau hlak. Keini khawm ka ruolnu sin inhawm thaw tak a la na. Ama anga sin taima inhawm thaw kha chu mihriem chu ka la hmu naw ngawt a. Kum 45, 6 vel kan innei an ta chu. A ṭhung rong rong khi ina khawmin ka hmu ngai naw hrim. Phone khawm ei phone ngam naw nih. E khai, phone sunga hun khawm khi. Phone dam a chawi a, khing tieng eng em a ni thaw zing a khang khan a. A vawk bu zawng a mei, hun an mei le, hun hlo thlo malam dam, mi phone a na, mi na nung phone hrim hrim khawm. Ei hmu ṭhang an kha ti. Khang ang ang khan mi thaw ding a na ka ta. E khai, ka phone khawm, ka phone ngam naw chen e, ka hang tin. Nang ku kha te ei phone ngam naw che ang ti ve bawk a chu. Kei chu hun ka pek hlak a naw, ama chu hun khawm mi pek mumal ngai le. Ei hang phone chang khawm. Chuong khawpa sin inhawm thaw. Ni naw sien chu kan pasietna hi zuol ding a na. Kei hlak sin thaw mumal lo hrim hrim. Ka thaw ṭhak naw chu ka ti naw a chu. Thaw mumal lo hrim hrim. Tirko sin ka thaw hma khan ka thaw mumal naw hrim an ta. A san chu kan vak ngat ngat el an ta. Chanchin ṭha hrilin. Chanchin ṭha khekpuiin. Ana chuong anga sin inhawm thaw. Fena nei hun hnut chang dam ka lo um lai ni chun. Ka lo nghak zing an khawm dingin indung sa sarin hin ka lo nghak a, a fena nei hung tlung. A tlung charin siem ro, siem ro, siem ro. Ka tin. Bu khawm ei la fakna khawm a ti ngai naw. An sawp sawk sawk a khang khan an siem nghal. A thei da deu a ding ka ta maw. Zan tieng a suna bu fak naw kha ka ngaisak pek ta naw in. Siem ro, siem ro, siem ro le. Thaw in zo ro, zo ro. Ka lo tin Bible chawi sa khan maw. Mi hnam thei in ti nangni rawi nin la chu. Na, a nuom le mi hnam sin ka ta. A mi hnam tieng chun a lak chuong el lem naw. Khang khawp khan inkhawm ka ngai mawn ta chu ti. Bu ka fak pei chun biekin pan ding ka ti san ta. Bu ka fak pei phawt chun biekin ka pan naw lai khawm um naw hrim hrim. Nun an let a nih. Ka nun an let a nih. A le vawizana Krista le intuok ti si, Isu le inhmu ti si a. Nun inlet lo. Piengthar lo. Reverend J. Hoplin le Pu J. Hoplin le khan rawngbawlin kan invak tin la, a mi ṭhuoi a. Ama chu hotu lien a, hung ro Lalnghaksang. Khu tieng sil tieng ka fe ding a nih, lun siem ro ta, mi hung zui ro tia. Kan chu fe a. Khaw tina khan aman thil naw, ram tin dam a puong a, thuhrilna hun kha mi pek pei a. A hming hi a sei a, a title kha sei a nih. Reverend J. Hoplin chu. Tu khun chu doctor an buk ta, chu lai chun doctor chal an buk naw. Reverend J. Hoplin Neitham, BA, BD, M.Div, USA. A ziek hlak a. A sei khawp a. A M.Div chu thawna kha USA na maw. Reverend J. Hoplin, BA, Neitham, BA, BD, M.Div, USA. I title ko sei taluo mi sem ṭhe ro ka ta. Ieng am zuk sem ka ti che la. BA ti tak hi mi pe ro ka ta. BA ni lo che chen, ieng tam peng ka ti che la ta. Kei khu BA indik tak ka ni, born again. Born again maw, piengthar. Kei khu BA indik tak ka ni ti an le, kang ti le khan a nui chun za deu. Ka piengthar naw kei hi. Ṭhenkhat chu ka piengthar, ṭawngbaua piengthar nun an thar hmel khawm hmu bek bek um lo an um hlak. Isu hmutu khawsak mi varhai kha an zuk hmu char a, chibai an buk a, bawkkhupin vantirko an hung hril nghal a. An hungna pangngai fe ta lo ding. Nang le kei khawm Rom bung 12 chang 2-na in chun hi khawvel dan angin um naw unla ti lem. Khawvel mihai anga, hieng laia kawra vaihai, a piengthar lo vai, ha sin ṭik ṭek hai ang anga inkhawm thla dal ding ei ni lo. Kohran sin thla dal ding khawm ei ni le, anni um anga um ding ei ni le. Inpawl chang chu um vut naw nim, en mil thei ta naw hrim hrim. Black and white ei ni ta naw. A khup le thal, a dum le a var, black and white ei ni ta naw. Chuleiin chun vawizan hin Christian hai hi, piengthar hai, Isu hmu tak tak hai sa. An hungna lam tieng ni ta lo, lampui dang an kir. Hang incheck ṭha ta, vawizan Krista hung thut sien la, ka piengthar ti khan i dam el tum naw. I nun an thleng ding a nih. Isu hmutuhai chu lampui dang an kir ding. An lampui pangngai, zu dawn pangngai, ruithei thaw pangngai kha an nuom ta le, kha kha Lalpan rem ti naw ni ti an hriet a, an na tlat a nih. Ana, inringhlel inla, Isu zawng ṭha ro. Inringhlel inla, Lalpa le intuok ṭha ro. Intuok tak tak hai chu born again kha ni. BA maw. An piengthar naw. An du zawng khawm a hung dang ta naw. Nuhmei nau vawn chun a du zawng hun thlak el ta. Hienghai nuhai chu kan dawn awm inla maw. Ka in ang deu an lo in ta man aw. Kei khawm Jeru hla sak kha chu ka hriet awr a, a fe phei nal nal khawm kha ka hriet a, ka zuk en zing a. A ieng ti kara kan siem ti dim kei hi ka lungril naw tieng pang hi. Chu chu, mi'n an mi biek khawm a hriet ṭhak ngai lo ka na. One way an ta saphai, lam pakhata hung chi hrim hrim. Pathien tieng ka hung let an thawk khin chu chu, thil dang tieng hrim hrim, a mi zat naw hrim hrim. Hienga Bible kan tiem dam hi ka call a, an mi biek a, mi lo be dal ro ka ti hlak a, ka dawn naw ding cheu a na, i lungril na mei mei ti ka ta, ka ruolnu khawm hi. A mi biek khawm a ka dawn naw hrim hrim. A ri awm tak chu ka zuk hriet hlak a, a hril takin hre chuong lo la. Bu ka fak lai dam hin, kan fak a Pathien thu lungril chu, lungril ang um tak tak amanih, kohran sin ding ka ngaituo tak tak chu tieng chun zuk fang, zuk feng ka ta, chai chai zuk sir ka ta, ti vel ka ngaituo lai, bu kan fak dam chu, bu kan thur sa ding a ta aw, ta. Ka fak zo, ka tho nghal a. Ale, hung thur sang ka ti tin, hung thur sa roi tin naw ta aw, ka ta. Thur sa, thur sa naw, tieng pang khan a mi zat naw hrim hrim hlak. Ka ruolhai khawm a, Nghaksang, cheng biek khawm ei kei her sawk naw ti an hriet naw ti hlak a. khang chi hrim hrim kha. Bible khawm hi a na. Nang hi i pieng danglam hrim hrim an tia, chuong zawng chun mi ngai naw ro a na chu. Bible by heart ding. Hin ka hang tiem a, ka hang by heart tum dam chu ka lungril po po an ta. Ka nauhai khawm, ka tuhai khawm an hung chawm buil khawm khan ka ngaisak thei nawh. Ka lungril kha a ri awm tak chu ka hriet a na chu ka lungril ni hemel thei lo khan ka um hlak a. Isu'n a mi sandam ti ka hang hriet hin. Tirko Paula ṭawngbau Rom, Galati bung 6 chang 17-na kha ka ṭawm bek bek. Tuta chen chu tu khan mi sukbuoi ta naw raw hai se. Ka taksain Isu inchikna ka put ta tina. Ka piengthar zan ka ruolpa le sandamna kan inzawng a na. Chu ka piengthar san ta. Pastor, counsellor khan, iem in ang pei le ta, ka piengthar ta ka tia. An leng ṭawngṭai ta ta. Ka hang ṭawngṭai. Aw Lalpa, i mi sandam ta leiin lawmthu ka hril che. Ka hma tieng ṭhuoi pei ding Isu hmingin ka hni che ka ta. Inring chuong lo. Damsal khan ka ṭawngṭai. A danghai chun ṭap a, Hallelujah, Lalpa ka dam ta, Hallelujah an ta khang khan an hril a, ṭap pum damin an testimony an hril a. Kei chu kha kha ka mizie ni lo naw ka na. Ka mizie tin la khang zawng khan a thawk naw a. Khanga ka hang ṭawngṭai zo khan, a khang ringawt khan a piengthar dan an ti nawk a. Pastor khan, lan zawng ṭha rawh, khang kha piengthar dan an ti ti a. Ka ngaisak naw hrim hrim. A ṭawng kha chu. Hi laia pahai hi, nuhmei in ni kha aw. Va ti lang khawm pawp sa dan ni hai. Hieng lai hai nuhai, pasal in ni kha aw, va ti lang khawm pawp sa naw ni hai. An ni nan hriet chieng an naw. Thei da khawm thei da naw ni hai. I piengthar naw, khang ringawt khan a ti ti a chu ka dawn dai naw. A ti pei em a ka suoksan dai a. La hung rawh ta, hung hnawt zui a, kawtkhar a hung dak a, la hung rawh Lalngaksang. Ti khawm ka dawn naw hrim. Ka maksan dai a. Ka piengthar chieng an nawm ken ka hriet an nawm. Pathien le intuokna nei ka nih. Amani khawm ka ti naw hrim hrim. Ka tekhin vet hlak a. Pawisa hi ka naupa tuta pa chunga, gospel chunga hin nau pasal pakhat ka nei a. Hmarkhawlien lai sawn, an thawk sawn, hi va Imphal tieng 12 exam ding a na, ama kha chu ding chun ka fepui ding a na. 2004 kum khan a na. Ka fepui ding a na. Hmarkhawlien khu a Lakhipur lai dam khan kan bus kha chawl a, kan inlawn, kan inlawn a. Chu chu taka chun Silchar kan lut a. Silchar chun hotel-a bu fa dingin. Ama hi ram tin a du hlak a, lama a fak man ding ka ta. A tlawm, a tam naw khawma inzapui um thil lo a. 5000 kha ka pai a, sarangin ka tum khak a. Kei wallet an ti hi sa bem bum hi dit lo ka na. Pawisa bo khawma sa lul a na maw. Cheng 10 chau pai la khawma sa lul a na ka dit naw. Hieng ang chung zawnga mawng bing do er ur khawm ka dit naw. Sarang hin ka tum a. I pawisa bek chan tan mi nuisan mi sin hlak a. Tu khawm kun chung thaw a kun ka tum a. A kha. Silchar chun, ko khawm i du le ka ta. Token an ti me i van ti ding ka hriet naw. I man hlum tak tak um a khang hai kha. Va lar le ka ta, du du kha en a. Hieng hai, hieng hai hi ta. Chu po chu zuk pek a. Pawisa zuk pek ka tum a. Um ta lo, ka man sak a. Ehe. Ei pawisa. Khin ka hang pai ka kekawr man thla hi sa a sir tieng a lawn ek a lawn tawl dawk khan a. Sarangin nal zak a chan. Ehe ka ta, ka sa deu pap a na, ka lung a sen ni lo, ka lungril sawl kha. Iem ka changpui ta ding maw ka ta. Hi va Silchar-a, Shillong-a hi zawnga i tlan kuol ding kan ni ta si a, Dimapur tieng zawnga lut ding. Kha chen chen tlan sung khan ka naupan iem fa tang a ta ti. Ei pawisa, ei ṭhungna bus khan va zawng ta ka ta. Kawl lai vel chun hin ka lang zawng a. A va fe a. Chu chu kei khawm ka va tlung a bus. Ka hmu le pa. Ṭhungna hnuoi vel khan ka ta, ka hmu nawk ka zawng vawng ta. A um ṭhak le ta. Kan kir nawk a. Hotel chu kan va lut nawk a. Kan hmu nawk naw. Kan Hung kir nawk a, bus bula, step bula, a ṭumna bul lai dam khan um am ka ta hin. Hmu nawk lo. Sana hi ka bun ṭa ta. Sana hi zawr ka ta. Ka sana hi man tlawm te khawma zawr ka ta, fak man ding char. 200 vel chau khawma zawr lang a fak man ding ka ta. 200, 300 damin zawr de ning ka ta. Chu ti ding chun kan zuk fe zar zar an le khan bus station, Silchar bus station mi sip mup mup le ni kha te. A bus khaw a chawl a tam bawk le mihriem khawm hin ka fe ma lam chun ka zuk hmun ta chu ti. Saranga eng thawt a ka hmu, ka si kha. Tin lai zanga note eng thawt el te khan kha. Kang lak a, vaipa ni mung ina. A min hnar hmel khawp a. A kha, a lak a. A khan chu ka ngai mawng ta. Ka ta kha mani, aw, mi ta mani, ka ti naw hrim hrim. Kan hmang che, ka ta che ni ti ka hril ka hmu khan. He, ka ta, ka lak nghal. Pathien le intuok hin amani ti ding a um naw. Intuok chin. Isuan va hmu khan, hi hi an la ni dal dim awn ti le an hmu char khan bawkkhup hruoi nghal. A kha Lalpa vantirko hrilin lampui dang tieng an fe an. Tieng bawk an fe chun Isu kha that an tih. Herodin that a ti tiin an lau a. Vawizan hin eini khawm Pathien nau tak tak i ni chun chu nun an thleng ding a nih. Ni danga thlamuong ngai lo kha i thlamuong ding a nih. Ni danga Pathien ram beisei ngai lo khan i beisei ding a nih. Kha ka ta khan kha khan chu chu hieng kun ka din ta vang vang le. He, Zuiai ti Tuolbung mi na. Dam hin, Pathien tieng in hmang hma chu mi hre naw ni, mi sam sei hrapa um kha. Inzep hrapa um el khai na. Tuolbunga pakhat ṭawng thei naw um a, chu pa lem chun a mi hmu zatin mi biek a tum, ka biek pei naw si, ka biek thei naw hin. A kut iengtin ta thaw kul vel hlak khan a. Ka thiem naw kei. Ka kun tlatin hin ka lawn pekin. Ka dar dam mung man hin mi kei her tumin ka kun a, ka fe pek tlat. Ṭawng thei lo pek kha ka thiem naw. Mihriem a ti ma khawm chu chu. Naisan kan zuk inhmu mi zuk hrietna. Piengthar hma khan chu kohran sin khawm voi khat khawm kan thawk naw hrim hrim. Ka piengthar hma khan chu inkhawmpui khawm ka fe ṭhak naw. Kan piengthar zet chu inkhawmpui, nuhmei inkhawmpui, naupang inkhawmpui, ṭhalai inkhawmpui, nuhmei inkhawmpui fe naw lai ka nei ṭhak naw. Inkhawmpui fe kim ṭhat ding ka ti le. DRB an ta, District Ramthim Board an mi ruot bawk a. Ṭhalai board member pakhat a biel a, a biel sunga mi an aw. Khang lai khan Senvon Presbytery, Senvon District khawm mihriem an la tam kha maw. 5000, 6000 um a nih. 6000 an tling naw te. Kha laia panga vel chau an mi thlang dawk lai khan ka kai ve naw. Ṭhalai board member ta. Chun District Ramthim Board dam ka kai ve naw. Kha khai po po ka fe kim tawng bei ruolin tuok khawm khawm sien la. Hienga nun inlet ta tlat Isu ka hmu ta lei khan. Tuor ka thei hi lei khan. Ka lo awp nawn chu te. A na mak bak a. Ka awp si hlak a na. Ka buoi hrim hrim maw vawizan hin si. Bible tiemna dingin ka dit hlak a, ka chawi kai hlak a na. Le. Vawizan hin Isu le intuok chun nun a danglam ding. Mobile khawm ei en nuom a danglam ding a nih. Ei hmu nuom, ei ngai nuom khawm a danglam ding. Nuom a mobile nei a, lim ṭha naw tak tak el en. En ti dam kha chu. Ei tlai nuom zawng khawm a dang ding. Rawngbawltu kohran upa pakhat ka sawisak hlak a. Hieng screen touch a nei ve a. Khel ve ta hin. Thaw thaw naw kha kha i mobile khel dan hrim hrim hlak hieng ni ta. Hieng ni thaw mi mit khawm kula khik del ti. Ka ta. Khang em em khan ka thaw naw tina nuom naw thei. Tukhawm hin an ram tin a mi hril ding a na ta. A thaw naw dan an, aw thaw dan chun naw. Ana chin. Hin a thaw thaw hlak a. Ngawk a um khang khan thaw vet naw. Ka ti pek a, a thaw naw dan. Chu chun chu thaw nuom rak ta naw. Ei en nuom khawm a dang ding naw. Mobile a khawm. Ei hriet nuom khawm a dang ding naw. En hnik zawng khawm a dang ding naw. Ei ngai nuom zawng khawm a dang ding naw. Piengthar ei ni ta tlat lei. Vawizan a inthokin piengthar ta po po ka lampui dang. Zu khawm dawn ta lo ding aw. Damdawi khawm inrui lo ding. Piengthar in ta. Pathien nau i ni kha. Nuhmei pasal thil khawm por che lo ding aw, nunghak hai khawm. Ngaizawng chu in lo nei khawm a thienghlim deuva nei ding. Nei naw ro chu ka ti hlawl naw a. Nunghak hin, nuhmei chu an hang piengthar char hi lo. An i buoipui chu, a na pu, an mun don che chu. A na pu, ngaizawng nei hi la thieng a nih an ti zie ni nuhmei chu. A poi naw ngaizawng nei chu na chu thienghlim deuin ngaizawng ro ka ti hlak a. Josepha le Mari ang ang khan thienghlim deu. Maw, ngaizawng khawm chu nei rawi naw mani mei ni khawm. Mana chu. Dit khawm chu nei naw mani, du khawm chu nei naw mani mei. Ana chu innuom ta lo mei a. Pathien le intuok, va, hi taka khawsak mi varhai ang ang Isu va hmu chi kan lei khan. Mit chan naw thlarau mitin a mi hmutir khan. Maw. Korinth khatna bung 2-na chang 10-na kha en chu. Chang 7 inthokin Pathien thuruk thu van thuk kan hril lem hlak a ti inthokin zuk en inla chang 10-na char khan. Eini chu Pathienin thlarauin a mi hriettir hlak a ti. Nau ei ni kha. Vana Pathien khin a ti kher a chun thlarauin a mi hriettir a ti. Thlarauin a mi hriettir ka na. Ka mu, ma khen an khat a kan ti. Hremhmun um hi kan ring naw hrim hrim. Maw, a san chu inhriettirtu nei ei na. Kha khan lam hran kha, ei nuom zawng lam kha ei ban ding. Vawizana la ban naw hai po po khawm tuta inthokin ban ta ro. Pathien theida, Pathien poi ei tawk. Thaw ta ṭhek naw ro tuta inthokin. Pathien poi tina harsat ei tuok hma hma. Tuta ip loin zuk hril ka ta, ni khat nia, ka u, ka rawinu, ka naunu upa tak pasal accident khawm kha. Zu dawn hlak a na. Ip ṭhek lo. Ka hril, ka hril in. Ei nauhai pasal na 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 chu ral kanga ka en naw bawk a, ngam set sawt ṭhin a, hma bula ka hril, ka hril hlak a. Ana chu lam indik naw hrim hrim chu. Ka camp-a khawm khan voi iemani zat lut a tih. A lut a nih. Lungtheilen hai khawm chun rawngbawl dama ka ṭhuoi hlak a nih. Khi Zinam Valley tieng khawm khan ka ṭhuoi ta. Leirit tlung rak rak khawma ka ṭhuoi ta tho. Rawngbawlin. Ana nungchang um dan ding ka hril nasa thei a nih. Ana chu ka ṭawng a pawisa naw. A chuongna motor kha an dik ta naw hrim hrim a nih. Accident ding kher kher, a thipui ding kher kher motor ang chuong kha. Lungril chan na khawp el. Tu lakin iengkhawm zuk hril thei ka nei ta si naw. Ka hril ding, ka hril naw um am ti hai dem dam. Ka ngaituo kir a. Ka thei ang ang chun ka hril an ta. Vawizan hin kha Pathien le intuok tak tak i ni ta chun i hma tieng harsatna i tuok ding a nih. I nun i ban naw chun. Ana chu i piengthar naw a ni chun chu harsatna ka tuok kher naw ti ni. Damlai khang kan ring naw te vaihai khawm tuok kher kher chuong lo hai a. Hebrai bung 12 chang 5 chang 8-na chen khan ei en chun. Pa thunun naw nau an um hlak am a nih. Nau po po hlaw hlak thununna i hlaw naw chun nau tak ni loin sawn i ni ning a ti na. Khawnghai rawi nau tak nau ni lo hai pu chu thunun hrim a ti. Pa in nau a hmangai taphawt chu a vuok hlak. Hmangai a hmangai taphawt chu a vuok hlak, a thunun hlak. Ang chun vawizan hin Pathien nau tak tak i ni chun thununna iem, thawna tieng tienga hlawsamna am, nuhmei pasal hung nei ta, nau a hlawsamna, nau thu awi naw, a naw le vangduoina, sin hang thaw khawma vangduoina i tuok ding a nih. Nau tak tak ni lova, nau tak tak ni a, i nun i thlak naw chun. Isu hmuhai chu lam dang an fe dai lan naw. Isu hmu chieng tak takhai chu, Isu le intuok tak takhai chu an nun kha an thlak dai lan naw. Kha khan lo check ṭha rawh. Vawizan.